Matek lok me acholi apwoyo bene an nyinga kilwonga ni Okot John Amos an i nino aparabic me dwe me aryone luwota ma wan watye kwedgi i palament me Uganda luwota gin wabedo piny kwedgi ci i kare ma wabedo piny kwedgi ci gin gukwanyo kare gukwanyo kare me neno ni kiketo alokaloka obed tye i lok me tela ma tye i Acholi Parliamentary Group. Acholi Parliamentary Group obedo dul ma kelo lumema me Acholi ma gitye ki Acholi. ma gin gibino ci gimoko tamgi ci giye me tic kacel jo mukene pe giye jo mukene giye ci oweko wan wabedo ki kero me kelo alokaloka enoni ci kimina ni an abed won kom me Acholi Parliamentary Group ma term of office-ce ka abedo mwaka aryo ki nucu ci gik oko. Ki i ogik kenyo litap ci wek ki yer mukene yer mukene myero obed tye yer ni eno ni secretary general aye yubo pi won kom ki bene ni watye ki position mo ma kilwongo ni EC nyo electoral commission wan wape ki position eno ni ci wan watyeko program eno ni i ceng nino 15 lawor dong wan tye ka tic aye dong in ipenyo lapeny ni man dong kono ngo ma wan watamo ni myero atima an amito waco ni kuman ni macalo won kom in pe itiyo ki tammi keni pien ingeyo ni jo ma in itye ka telogi-ni gin bene lutela. Dong ka gin lutela, ci myero itim gin ma kilwongo ni participatory leadership approach. Lawor maka ma iye otum an amiyo awacogi ni amito rwatte ki executive weng i nino ceng aryo i ceng aryo wan wabedo piny ci wacako reviewing jointly wacako reviewing ngo ma tye i lobo Acholi ma otimme ci otimme maber. Ngo kono ma tye i lobo Acholi ma gudo kwo pa Acholi ma pe otimme maber ma mito tela okati iye? Mono lapeny madit ma wan oketo i kare eni ma wan obedo tye-ni jami mapol obedo ka tine ento tela i Acholi bene pe otyeko. Pe otyeko. Wan wangeyo ni lok tye odong ki yibe. Labolle, lok kom balalo. Wan wangeyo maber, wun acwali wungeyo maber ni balalo gudonyo i ngomwa, i pacowa ma kun nongo nene wan jo mukene pe waa malo ka kwero lok pa balalo. Waa ka kwero lok pa balalo i nino pyeradek me dwe me abongwen mwaka mukato-ni. mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye adek ma wan obedo i opic pa prime minister me i Gulu ma minister of state me Northern Uganda olwongo onongo nino kilwongo me confirming ni balal romo kwo ki dano i Acholi ento wan wakwero anga ma okelo tit war weko kikwero an Okot John Amos okin PP Okot Peter me Toci, Okot Peter me Toci, minwa mego Santa Okot. En wan egoni aye watye kwero loko lataya i kacokke. Ma wakwero loko lataya i kacokke oloko jami weng, oloko jami weng. Ento anga ma otimo verification ma obedo heavily i verification ma ki i kom lokke kong bene ripot pe romo kato i nyim dano anga? Won kom ma mewa macon en aye obedo atir obedo dul me verification ci dong ripot eni obedo ripot marac wan wa reject wakwero woko now ka kenyo dong wan wacako wot pe wadok cen ingewa wacako kwero lok enoni ma lok pa lalo kobedo i caa-ni oballe ma dong pe larre pien ni tela me i Acholi Parliamentary Group ma myero okubbe ki tela mukene ma tye i lobo Acholi Kubbe peke pien ni kubbe dong peke lok ka kwanyo balalo ki i ngom gang kany odoko teko joni gijung ajunga gicoko dye ni ecito ka cwalo dye tye i timo eviction ento eviction peke kadi cwalo dye me ka catone aye dong eno tye ajenda namba acel madit ma wan bikemme kwede wabikemme kwede wa pe wadok cen ingewa bene ma wabikemme kwede ma ngat mo keken mubino i nyimwa myero ongeyo ni wan wadeg balalo ki lok me ada wa pe wadok cen ingewa. Lok kom minerals. Lok tye ma oromo di pingo liweng ni minerals tye i lobo Acholi. Ento kom minerals tye i lobo Acholi wa gamente pe mito tito lok ada iye. Wan wabiketo calo tic me atima. Wabineno ni wanongo experts, wabineno ni wawoto, wabineno ni ngur ngur mo keken me wene minerals tye ka moni eni. Wan wamito Acholi ongeyo minerals kilwongo nyinge ni ngo. Dong dwak wa benefit ni ki iye ningning? Process me kwanye tye nining? Wabiketo cwinywa iye pien ni wan wangeyo maber ka kinongo minerals i gangwu tye gin ma myero wun wunong me acel compensation me the surface right the users surface right kitimo compensation boti. Me aryo lok me royalty tye in macalo iwon ngom ma kinongo gin i gangwu okimiyo pacen abic me royalty then ki inge sub county pacen apar ka district ma kinongo minerals iye pacen 15 en tye i cik ma palament oyubo dong wanongo ni mafias nyo jo ma gipango apanga ite gamente me tiyo tic ga ma pe niango dano gudoko dwong woko. Joni eni me kwanyogi tela mitte. Tela ma mitte ni bene pe dok imito ibed maryek okato mito tekcwiny ki dong mito ni ikubbe ki luwoti, ikubbe ki local government, iloko lok ada ka maleng transparency an amoca atye iye ba gin aye atye iye. Then mono lok mukene lok kom ngo mukene bene tye te yellewa lok kom apar ka obuto ki yibe lok kom kare mujong I Acholi kuca tye ki yibe ngeto mo pe ma lawor awor pud ka onyo yelo dano i paro bong i lapono sub county ongalo ka dong idwogo cen i lok kom jami mukene ma tye i kin dano ka eni tela mukene ma tye i gang pa rwotgi i rwodi kit rwodi gitye kwo kwede obuto bot ni bim ngeto mo romo kwanyo kare ni kong waket bene rwodi-ni piny kong giwiny lok ki i doggi giwiny lok ki i doggi ngo ma tye ka timme ci dong pingo pe kiyubo oko pe otimme jami-ni ducu tye i line up me myero watim wangeyo kare tye manok kare pe dwong pien ni watye ki mwaka aryo ki nucu mwaka acel wabitiyo maber ki i nge mwaka acel ni dong kampen ocakkeo. Nongo kampen ocakkeo, ci i tyen lok-ki nongo waco ni kare tye manok wabitute me timo ngo ma waromo timone ki ka ocingayo wangwa mukene jo ma gubileyo korwa adita maca gimedde kwede. Mono jami ma tye i nyimwa eno tye jami mukene mapol wan wabiwoto i constituency weng i district weng wabiwoto pien watye ki tim ma tim eni pe tim matir ba ka ingat ma in pe ingeyo ci ingeyo an tye won kom. Mego Abed Ol tye lalub kora, Gilbert Olanya tye karan madit, Okin Pipi tye kenyo, Honorable Okot Peter tye kenyo, Honorable Amero tye kenyo, Honorable Alina Aber tye kenyo, wadwong dano ma romo 15 ma tye i executive. Now, joni weng gitye ki cwiny Pe me telle, ento cwiny me tiyo tic. Cwiny me tiyo tic weko lok me tele atata, tele en, tele en, tele ene, wanongo calo lok ata balo karewa nono. Pien ni i nino 23 me dwe me acel, nino 30 me dwe me acel me mwaka eni-ni, onongo term of office jo ma tye i executive pa APG weng oficgi nongo ticce ogik woko. Won kom Ticce ogik ninde 23, lalub kore ogik 30. Karan aye nongo mego pud odong ki tic acel keken ma karan myero otim. Tic ango? Me lwongo elections. Myero olwong election, olwong members ket piny ci dong kiwinye kityek loko. And priority pa APG ma pe kelo tele en aye gin ma walwongo ni consensus building. En aye gin ma this time kitiyo kwede lamal ma loyo wek tele obed pe. Ento pien ni jo mukene ma tye i opic gubedo ngat acel keken ma pe dano madwong ngat acel ngat acel keken ma tiyo ki ngat acel mukene-ni pien ni en myero ebed lok akenyo ma member onongo gukwero co mono aye lok ma atamo manok me agam apwoyo matek Lubanga ogwok kwedi.